Найсвенцша, закрвавёна, глова ўшыстка ў крві тоне. Прыйдзь, мой Езу, прыйдзь, мой Езу, прыйдзь, мой Езу, кохам serdecznie. Ach, mój Jezu, gdy wychodzi Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź, mój Jezu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Мы, дарагія, перажываем чацвер трэцяга тыдня Вялікага посту. Святая Імша, у якой сёння ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў наступнай інтэнцыі. Я малюся за святой памяці памерлага ксяндза Яна Варанецкага ў шосты месяц па смерці, каб добры Бог сваёй міласэрнасці прыняў свайго слугу ў нябеснае валадарства. Ксёндз Павел моліцца ў інтэнцыі святой памяці памерлай Леакадзіі Вейнаровіч аб шчаслівую вечнасць у нябесным валадарстве для яе. Будзем давяраць нашых памерлых Божай міласэрнасці і прасіць, каб добры Бог дазволіў ім цешыцца хвалою збаўлена. Найсвяцейшая ахвяра, якую складаем у іх інтэнцыі, была для іх ачышчэннем ад грахоў, правінаў, людской слабасці. Перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы годна ўдзельнічалі ў той найсвяцейшай ахвяре. Спавядамся Богу Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, pokornie błagamy Cię, udziel nam swojej łaski, abyśmy tym gorliwiej przygotowali się do obchodzenia paschalnego misterium. Im bardziej jest święto, im bliżej jest święto naszego odkupienia, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Чытанне кнігі прарока Ераміі. Так кажа Пан: такую справу наказаў ім, кажучы: «Слухайцеся голасу майго, і я буду вам Богам, а вы будзеце маім народам. Хадзіце кожным шляхам, які я прызначу для вас, каб добра было вам». Аднак яны не паслухаліся і не схілілі вуха свайго. Яны пайшлі за сваімі ўласнымі намерамі ва упартасці сваіх злых сэрцаў і павярнуліся да мяне спінамі, а не тварам. З таго дня, калі айцы вашы выйшлі з зямлі егіпецкай, аж да сённяшняга дня я пасылаю да вас усіх маіх слугаў, прарокаў. Штодня уставаў раніцай і пасылаў іх. Аднак не слухаліся мяне і не схілілі вуха свайго, але зрабілі цвёрдымі каркі свае і паступалі горш, чым айцы іхнія. Тады будзеш казаць ім усе словы гэтыя, але яны не будуць слухаць цябе. Ты будзеш клікаць іх, але яны не будуць адказваць табе. Таму скажаш ім: «Гэты народ, які не слухае голасу Пана Бога свайго і не прымае настаўлення, загінула вернасць і знікла ў вуснах іхніх». Гэта Слова Божае. Слышąc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Słysząc głos. Przyjdźcie radośnie, śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go, padając na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego, niech nie twardnieją wasze serca, jak w Meryba, jak na pustyni w dniu Massa, gdzie mnie kusili. Nawróćcie się do Boga waszego, On bowiem jest łaskawy i miłosierny. Chwała Tobie, Słowo Boże. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. У той час Езус выгнаў злога духа нематы. А калі злы дух выйшаў, нямы чалавек загаварыў, і людзі здзівіліся. А некаторыя з іх казалі: «Ён выганяе дэманаў сілаю Бельзебула, князя дэманаў». А іншыя, выпрабоўваючы, патрабавалі ад яго знаку з неба. Але ён, ведаючы іх думкі, сказаў ім: «Усялякае валадарства, якое падзялілася ў самім сабе, спусташаецца, і дом падае на дом. Калі ж і сатана раздзяліўся ў сабе, як устаіць валадарства яго? Вы ж кажаце, што я сілаю Бельзебула выганяю злых духаў. Калі я сілаю Бельзебула выганяю злых духаў, то сыны вашыя сілаю каго выганяюць іх? Таму яны будуць вашымі суддзямі. Калі я пальцам Божым выганяю злых духаў, то прыйшло да вас Божае валадарства. Калі ўзброены асілак пільнуе свой двор, у бяспецы маёнтак яго. Калі ж мацнейшы за яго нападзе і пераможа яго, то возьме ўсю зброю яго, на якую той спадзяваўся, і раздасць здабычу сваю. Хто не са мною, той супраць мяне, і хто не збірае са мною, той раскідвае. Гэта слова Пана. Такую справу я наказаў ім, кажучы: «Слухайцеся майго голасу, і я буду вашым Богам». Дарагія браты і сёстры, менавіта гэтыя словы Старога Запавету з кнігі прарока Ераміі як бы адкрываюць вобраз спаткання чалавека з Богам. Заўважце, Бог у сваёй любові, ствараючы чалавека, ствараючы ўвесь гэты сусвет, працягвае ўзаемадзейнічаць з Богам. Працягвае ўзаемадзейнічаць з чалавекам. Бог хоча быць Богам свайго народа. І Ён хоча быць у нашым жыцці, прысутнічаць у нашым жыцці, уваходзіць у нашае жыццё. Але гэтае спатканне з чалавекам ён хоча, каб яно было ўзаемнае. Ён не хоча з велічы сваёй боскай моцы уваходзіць у нашае жыццё і гэтае жыццё ўпарадкаваць. Ён хоча жывога спаткання, спаткання двух асоб. І таму мы чуем: «Слухайцеся майго голасу». Бог не толькі стварыў чалавека і даў яго сабе, Бог хоча адносін з чалавекам. Ён хоча ўзаемадзейнічаць з чалавекам. І, мае дарагія, і вось гэта той момант, да якога Бог запрашае чалавека. Ён той, хто хоча быць прысутны ў нашым жыцці. Мае дарагія, перажываючы час Вялікага посту, можа, варта запытацца сябе, а як Бог прысутнічае ў маім жыцці? Паўтаруся, ён хоча быць як асоба. Можа, такое моднае слово, скажем, інтэрперсанальна спатыкацца. Две асобы. Разумееце, не якосці там безліка. Гэта не вобраз якогасьці аўтамата, дзе чалавек прыходзіць, нешта робіць, і аўтамат выдае яму рэзультат. Не. Часам, можа, такая прыйшла мне думка, часам людзі пробуюць залатвіць якуюсьці сітуацыю, бо ад кагосьці там залежыць рашэнне, а ён не дазволіў. А хтосьці кажа: «Ну то трэба ісці, размаўляць, спатыкацца», праўда? І часам якіясьці справы вырашаюцца менавіта праз спатканне, праз размову, праз індывідуальны кантакт. Як мы кажам, праз тое, каб паглядзець другой асобе ў вочы. Мае дарагія, што вось гэта ў нашым жыцці адносна Бога, як мы яму глядзім у вочы? Ці ўсё ж такі гэта больш вобраз аўтамату? Я зрабіў, і ты, Пане Божа, дай. Бог гэта не якісьці спосаб на вырашэнне нашых праблем. Бог аб'яўляе нам сябе як жывога, як асобу. Больш таго, ён кажа: «Я айцец. Я люблю вас». І ён хоча ўзаемадзеяння, ён хоча слухаць голас яго. Мае дарагія, зноў ж такі, я учора ўспамінаў, што гэтае спатканне з Богам, яно можа быць на розных узроўнях. Хтосьці расчараваны, што у сучасных рэаліях няма абавязку пасціць у сераду, пятніцу і суботу. Хтосьці расчараваны, што ўвогуле можна столькі ў гэтым посце. Але пытанне ў тым, каб мы ўваходзілі крыху на іншы ўзровень спаткання з Богам. Каб мы адкрывалі гэтага Бога як таго, хто жывы і хто дзейнічае ў нашым жыцці, хто хоча з намі спатыкацца, хто хоча глядзець нам у вочы. То зноў ж такі пытанне, мы часам па-людску кажам, сорамна ў вочы глядзець. Можа, час Вялікага посту — гэта час запытацца, ці не сорамна нам сёння глядзець Богу ў вочы. Міма таго, што ён ведае нашу слабасць, ведае нашу недасканаласць. Ці хочам мы глядзець яму ў вочы? І гэта той момант, які Бог запрашае адкрыць у нашым жыцці. Адкрыць, узайсці на гэтай чарговую ступень спаткання з Богам у нашым жыцці. Зноў ж такі, з гэтым таксама па-рознаму бывае. Можа быць, усё не так і ўсё не добра. Праўда, як Езус Хрыстус у Евангелі чуем, і злых духаў выганяе, ўсё роўна недобра, праўда? Потому что не так, не гэтак. Мои дарагія, калі мы застанемся на пэўным узроўні спаткання з Богам, гэта будзе крыху шкада. Таму што Бог, ён неверагодны. Ён настолькі неверагодна, што мы не можам гэтага сабе ўявіць. І, шчыра кажучы, шкада жыцця, каб таптацца на адным месцы ў адносінах з Богам. Можа, часам нам гэта выгодна. Можа, мы часам так прывыклі. Але паверце, калі мы крыху паглядзім шырэй, мы ўбачым шмат дзіўных і прыгожых справаў, якія Бог можа адкрыць нам у нашым жыцці. Амэн. У святы час паяднання і ласкі скіруем да Бога нашыя пакорныя просьбы. Молімся аб адзінстве хрысціян, каб, адкінуўшы крыўды і прадузятасць, яны імкнуліся да еднасці. Цябе просім. Молімся за жыхароў нашай краіны, каб яны жылі ва ўзаемнай згодзе. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб у іх панавалі любоў, адзінства і спакой. Цябе просім. Молімся аб пакліканнях да святарскага і манаскага жыцця, каб маладыя людзі адважна ахвяроўвалі сябе Хрысту. Цябе просім. Молімся за Надзежду Ждановіч і просім Бога, каб яна шчасліва нарадзіла сваё дзіця. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі нашай святой імшы, молімся за памерлага пробашча ксяндза Яна Варанецкага ў шосты месяц пасля яго смерці. Няхай Бог у сваёй дабрыні прыме ахвяру жыцця памерлага ксяндза Яна і дапусціць яго да хвалы збаўленых у нябесным валадарстве. Цябе просім. Молімся за памерлую Леакадзію Бейнаровіч, каб добры Бог дазволіў ёй аглядаць яснасць свайго аблічча ў небе тварам у твар. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы разам імкнуліся да прабывання з Хрыстом у небе. Цябе просім. Божа, выслухай нашыя просьбы і адары Твой касцёл еднасцю і спакоем праз Хрыста Пана нашага. В krzyżu cierpienie, w krzyżu zbawienie, w krzyżu Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, oczyść swój lud od wszelkiej zmazy grzechu i przyjmij jego dary. Nie pozwól, aby lgnął do fałszywych radości, lecz doprowadź go do prawdziwego szczęścia przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. W górę serce. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały. Ty nam dajesz czas laski i zbawienia, abyśmy oczyścili serca od nieuporządkowanych przywiązań i wśród spraw doczesnych troszczyli się przede wszystkim o wieczne zbawienie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi, wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o zmarłym księdzu Janu, Leokadii i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, Ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu, bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. U drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich stoję, Panie, czekam na Twe zmiłowanie, czekam na Twe zmiłowanie, który podosłoną chleba, który podosłoną chleba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. W tej hostii jest Bóg żywy, w tej hostii Lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy, w tym najświętszym sakramencie, w tym najświętszym sakramencie nieba stawa w tym momencie, z nieba stawa w tym momencie, jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, gdy chleb w ciało swe przemienił, gdy chleb w ciało swe przemienił, a nam pożywać zostawił, a nam pożywać zostawił, ażebyś nas przez to zbawił, ażebyś nas przez to zbawił. Niczym się nie trop, niczego.